Na ikau ni vakamacala, na ulutaga ni vunau na siga nikua. Ni vakalotutaka, ni vakaiyautaka, ni vakatavulica na itabagone ena bula taucoko, me vaka, me vakayalo, vakasama, se vakayago. Me ra vakayagataka tale ga vakayalomatua na nodra digidigi galala, me ra vakayacora kina na loma ni Kalou. Taumada, ni sa bulasia na lewe ni vavakoso i Centenary Church. Loma tale ga ni macawa oqo, mai na Moniti ki na siga Vakaraubuka, e vica na ulutaga keimami a qarava toka mai na mataveitokani. Vica na ulutaga oqo, keimami mai na Moniti ki na siga Vakaraubuka, na gauna keimami sa lako curuma mai kina, levu vei keimami na mataveitokani oqo e tarai sara ga na nodra bula. Levu era rarawa tu mai, levu era tagi tu mai na gauna sara mai sereka kina. Sa keimami qai duavata na lewe ni mataveitokani. Oqori na gauna o ni rai tiko mai kina na lewe ni vavakoso, o raica sara tu ga na levu ga ni mataveitokani ena nomuni veitokoni. Na gauna era duavata mai kina o Ta, o Na, o Nei, o Momo, Kuku, o Bu, o kemuni na taci keimami. Na gauna o ni duavata mai kina, oqo sara ga na irairai ni mataveitokani. Ka keimami vakavinavinaka vakalevu na nomuni veitokoni. Ena siga tale ga nikua, ni o raica na neimami sulusulu, o keimami na tagane, vakapigi tiko na neimami ika, neimami neketai, e. Keimami vavulavula, valoaloa na sulu vataga. O ira tale ga na kena marama, era vakapigi tale tiko ga. Oqo e dua na ka ratou veitalanoataka na neitou lewe ni mataveitokani. Oqo me coqai wale ga na vakasama ni veivakalotutaki vei ira na tabagone. Oqo me vakaraitaka tiko ga vei ira na sotava tu na dredre, o ira na lewe ni mataveitokani era sotava tu na dredre. O ira era tauvimate, era sotava tu na bula kavoro. O ira era qaravi tiko mai na uluvatu. Ka coqai tale tu ga kina na World Suicide Prevention. Vaka tale ga kina o ira na taci keimami era tiko mai tai, era lako tu vakacakacaka, na dredre era sotava vei ira na tu na gaunisala. Ko na kena isulusulu gona o ni raica tale ga na senikau keimami tautauvata taucoko. Ia me coqa wale tiko ga na bula ya na veivakalotutaki ni veitabagone ena yabaki oqo. Vaka tale ga kina na vula mai oqo lako tiko kina na Pinktober. O na Pinktober sa keimami matataka rawa yani oqo na mataveitokani. Sa keimami cakava rawa oqo na kena isulu me baleta ni sa neimami itavi tiko, qai bera mai na Pinktober sa keimami cakava tale ga yani na neimami itavi. Sa keimami vakavinavinaka ni ratou sa duavata kina na lewe ni mataveitokani. Ka vinaka vakalevu. Na macawa oqo lako tiko kina na lesoni ni talanoa kei Ruci. O Ruci o ratou na veivugoni oqo, o Neomai, o Ripa, o Ruci. Oqo me tasereka wale ga na vakasama ni ulutaga koya au vakamacalataka tiko mai, ni vakalotutaka, ni vakatavulica, ni vakaiyautaka na itabagone ki na bula e taucoko, vakayago, vakayalo se vakasama. Vaka tale ga kina me ra dau vakayacora na vakamatua na idigidigi ni Kalou ka sa biuta tu e lomadra, se sa biuta tu na Kalou e lomadra. E tu tale ga na idigidigi ena lawa tu ni matanitu. Na lawa tu ni matanitu ya e tiko na 2013 Constitution Section on Bill of Rights. Kei na matabose levu kei vuravura na human rights, e. Oya na kena gadrevi wale ga, kena gadrevi wale ga me vukei na neimami vakatulewa na itabagone ka toka ena duru ni lotu ka vakabibitaki tiko na lotu Wesele ena gauna oqo, oya mai na 2002 kei na 2032. Na gauna a talatala tu mai kina i Viwa o talatala Joni Oniti, qai dua na vosa qai cavuta o koya, dua na masu, qai vaqo na kena, na rogorogo ni masu. Turaga, ni vakabulai Viti, Turaga, ni vakasaututaki Viti. Kemuni saka na ivavakoso, lewe ni lotu, kemuni saka na tubui keimami. Na sautu ni vanua oqo o Viti e sega ni tiko vei keimami, e sega tale ga ni tiko vei keda. Tiko sara ga vua na Kalou. Io, sa rawa wale ga oqo kevaka eda tekivu mai vale, na kena veivavulici mai vale, na kena veikauwaitaki mai vale. Koya sara ga na vakayaloqaqataki keimami. Dua na vosavosa dau kaya noqu momo, na gauna dau vosa kina o koya vei keimami na gone, ke vakabibi mai vale. Ke sa dau dredre tu na bula ni vuvale, sa dredre tu na vakavulici ira na gone, ia dau qai ia tiko na masumasu na lotu. Dau tukuna o koya, qori e donu sara tu ga na nomu ilakolako. Donu wale sara tu ga na nomu ilakolako. Me baleta wale ga na dredre o sotava tiko qori. Kena ibalebale ni yaco mai na gauna ni Turaga, dau duatani duadua, dau kamikamica duadua. Ena vunau tarava, o ratou na noqu itokani, o ratou sa na qai vakamacalataka na vunau se na program a qaravi tiko mai na loma ni macawa oqo. Io, sa na sureti iratou tiko. Vinaka vakalevu. God is good. God is good. All the time. Kila ni sa oti na 12, lelevu vei kemuni sa na veiwekana. Lululu mada vei koya tiko e yasamu, tukuna vua sa vo lailai ga qo. Sa vo ga e vica. Na imatai ga ni vakasama. Matai ni vakasama, kena ulutaga, ni vakalotutaka vakaukauwa na itabagone mai vale. Meu tokaruataka tale, ni vakalotutaka vakaukauwa na itabagone mai vale. Qo sa itavi bibi na neimami vakalotutaki na itabagone ena loma ni neimami dui vuvale. Oqo me sotava na kaukauwa ni cakacaka ni butobuto, veivakarusai se veivakatotogani keimami sotava ena veiyasa ni bula keimami dui bula kina ena veisiga. E okati kina na veika keimami sotava yadudua kei na bula vakailawalawa ni tabagone, ka vakatekivutaki sara ga mai vale. Bula vakaitikotiko, vanua ni cakacaka, koronivuli, se na veivanua keimami dui bula kina. Sa sega tale ni qai vunitaki na revurevu ena veika keimami lako curuma tiko na itabagone ena siga nikua. Oqo na kena basuki na lawa, vakasabusabutaki ni bula, vakayagataki ni waigaga ni veivakamatenitaki, na yaqona ni Viti, yaqona ni vavalagi, na veitauvi ni mate ca ni veiyacovi, kei na sara lalo ca ni veiyacovi. Se na kena ivosavosa dua tu mai na oro, pornography. Kei na kena vakayagataki cala na talevoni, ka sa veivakarusai tiko vei keimami na itabagone ena siga nikua. Na veirevurevu oqo kei na kena au sega ni cavuta rawa, e sa vakamacalataki kina na bibi ni kena gadrevi me vakaukauwataki na veivakalotutaki vei ira na tabagone mai vale. Oqo dua na ka bibi. Levu na gauna, yali o ta, yali o na, tu ga na gone. Me sa vakalailaitaki na gunu yaqona. Da dabe vata na matavuvale me ra vakalotutaki na itabagone. Ni biuta e lomadra na idigidigi me ra digidigi donu kina. Ni na lailai na dabe vata vakavuvale, ni yali o Jisu na levu na ka era na lai vakayacora na itabagone. Era na lai vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki. Era lako gaunisala, lai danisi, era lai mateni. Dui yaco tale ga kina na bukete dole. Ia ni sa levu na gunu yaqona, levu na lako, levu na mateni. Me vakalevutaki na lotu mai vale. Ni kua ni vakararavi na nodra lako mai na Sunday school. Kua ni vakararavi na nodra lako mai MYF. Se ra lako mai na Siga Tabu. Mai vale tekivu kece kina na ka. Ena noda lesoni ena macawa oqo, eda veitalanoataka tiko kina na veika eratou a vakayacora na veivugoni, Neomai, Oripa kei Ruci. E duidui na digidigi, nodrau digidigi o Oripa kei Ruci ena galala a solia vei rau na vugodrau Neomai. Oqo sa ivakamacala ni veika rau a tomika rawa mai ena veivakalotutaki ena loma ni nodrau vuvale, ni Neomai kei Elimeleki kei Maloni kei Kalioni na watidrau. Ena noda lesoni eda raica kina na Ruci na kena wase 1, tikina e 14 kei na 18. E vakamatatataki kina na duidui ni veika erau a vakayacora na veikaroni Oripa kei Ruci. Eda raica eke na duidui ni drau ciqoma na veikaroni Oripa kei Ruci na cakacaka ni veivakalotutaki, ka dua na kena gadrevi me vakaqaqacotaki se vakaukauwataki na tikina oqo mai vale, me kua ni dua e sega ni rawai ena loloma levu ni Kalou. Kemuni na itubutubu, vinaka vakalevu na veisusu. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veisusu keimami qaravi voli kina na itabagone ena neimami duidui veivuvale kece sara. Sa tubu sara e cake na kena bolebole ni veika keimami lako curuma na luvemuni ena musu ni gauna eda sa lako curuma. Keimami kerea, keimami kerea na kena vakaukauwataki na neimami vakalotutaki na itabagone mai vale. E dau veisotavi, veivakarautaki, veivakayagataki, veivakasaututaki na Kalou. Na lesoni e sega ni kila o Ruci ni nona vakatulewa me muri na Neomai. Vakabauta na Kalou, mate, ka bulu tale ga ena vanua bulu kina o Neomai. E qai vakasucumi, e qai kilai mai muri o Ruci ni qai vakasucuma kina na Luve ni Kalou me baleti koya kei na vuravura levu ni veibuli. Qai vakasucumi kina na ituvatuva ni Kalou. Me baleti vuravura. O Peti kei Ruci, a qai tubu mai kina o Jese. Jese, qai mai luvena kina o Tevita, na tui rogo levu kei Isireli. Kemuni na noqu itokani, au kerea meda vakayagataka vakavinaka na veiqaravi, na veivakalotutaki sa caka tiko mai vei keda e vale. Ena bulia na noda itovo ni rai, vakarau ni yaloda kei na veika meda na vakayacora. E rawa ni da veisautaka na veika eda na vakayacora ena rarama ni veituberi vakalotu eda lako curuma mai vale. Sa bibi kina neimami vakalotutaki vakaukauwa na itabagone mai vale. Oqo me sotava na bolebole ni bula keimami vakanamata kina ena veisiga, me vaka sa vakadinadinataka o Ruci ena noda lesoni ena macawa oqo. Emeni. Na ikarua ni vakasama. Ni vakavulica mai vale na itabagone mera dau yaloqaqa. Na yaloqaqa o courage sa dua na iyau bibi me keimami vakatavulici kina na itabagone mai vale edaidai. Oqo me vukea na neimami lako curuma na bolebole ni bula ni tabagone, ka sa vakayacori sara tiko ga ena loma ni veivuvale, na bula vakaitikotiko, loma ni lotu, vanua ni cakacaka kei na vanua keimami bula kina ena veisiga. Sa sega ni kinoci rawa na veivakacalai se veivakacacani sa vakayacori tiko ena neimami bula na itabagone. Mai na waigaga ni veivakamateni, drugs, volitaki ni bula, human trafficking or prostitution, veivakaqaseni, defilement, kei na veibiliraki, negligence. Keimami veilecayaki ena veivakatotogani kei na veivakacalai ni bula e wavoliti keimami ena veisiga. Ka vuqa na gauna keimami sa kuitaki tu ga ena viko ni bula ni vakailala se veimurimuri. Sa dodonu me keimami vakavulici mai vale na itovo kei na ivakarau ni bula ni dauyaloqaqa na itabagone. Oqo me keimami kila kina na veika e dodonu me vakayacori ka cakacakataki sara vakaukauwa me curumi rawa kina ki na veibolebole ni bula keimami dau sotava. Ena italanoa ni noda lesoni eda goleva tiko mai ena macawa oqo, e matalia eso na ka e vakayacora o Ruci kei Neomai ka dusia na nodrau yaloqaqa ena veika rau vinakata. Ena vosa nei Ruci vei Neomai, ena Ruci wase 1 tikina e 16 ki na 17, sa kaya na vosa ni Kalou ni sa tukuna o Ruci, mo kua ni vakatara meu laivi iko, meu kua ni muri iko kina. Na vanua o na lako kina, au na lako kina. Na vanua o na tiko kina, au na tiko kina. O ira na nomu tamata, era na noqu tamata. Na nomu Kalou, ena noqu Kalou. Na vanua o na mate kina, au na mate kina. Mai kea tale ga au na bulu kina. O Jiova me cakava vei au ka me vakalevu, kevaka me dua na ka me tawasei kedaru, na mate duadua ga. Ena vosa nei Neomai vei Ruci na vugona, ena Ruci wase 3 tikina e 1 ki na 5. Sa vosa o Neomai vei Ruci na vugona, na vugoqu, sa sega beka ni dodonu meu raica na nomu maroroi, na nomu maroroi vinaka? O Poasa na nona goneyalewa a tiko vata kei ira, sa sega li ni wekadaru voleka o koya? Ena bogi nikua sa butusila tiko o koya ena vanua ni butusila. Mo sisili vavinaka, lumuti iko vavinaka, ka daramaka na isulu vinaka duadua, ka lako sobu ki na vanua ni butusila. Kua ni vakatara me kilai iko o koya, me yacova ni sa kana oti ka gunu ti oti. Ena gauna sa yaco kina me laki davo, mo kila na vanua e laki davo kina. Mo lako yani, cega na yavana ka davo sobu, ena qai tukuni vei iko na ka mo cakava. Sa sauma lesu o Ruci ena vosa oqo, na ka kece o sa tukuna vei au, au na cakava. Eda raica matanavotu ena veitalanoa e rua oqo na kena cakacakataki na yaloqaqa ena vosa nei Ruci vei Neomi, kei na veivakavulici ni yaloqaqa nei Neomi vei Ruci, vei Neomai. Vosota, Neomai. Me qaravi kina na veika bolebole e vinakati me rawati. Kemuni na neimami itubutubu kei na dauniveisusu. Vinaka vakalevu na veivakatavulici o ni sa vakayacora tiko vei keimami mai vale. Keimami kerea na luvemuni na itabagone me keimami vakatavulici ena yaloqaqa ni bula mai vale. Kei na neimami vakayaloqaqataki me vakayacori eso na itavi bolebole e vinakati me rawati kina na vinaka. Erau sa vakatavulica vei keda na veivugoni ena macawa oqo na bibi ni kena vakatavulici na yaloqaqa mai vale, kei na kena cakacakataki na neimami bula ena veisiga. Sa rawati kina me vakabauti na Kalou o Jiova, biu kina na vanua ni veivakatotogani, ka lakovi kina na vanua ni nona veivakarautaki na Kalou. E tu kina na ibolebole ni bula, ka sega ni galala mai na itovo ni rai kei na kena vakalelewa kece sara. Sa gadrevi na yaloqaqa kei na veivakayaloqaqataki ni kena lako curumi na bolebole ni bula. Me vakamalumalumutaki kina na itovo ca kei na kena revurevu ena neimami bula na itabagone. Na cava me keimami cakava ena vanua ni veivakasaurarataki, veivakacalai, vaqara bula kei na mataqali vanua bolebole vakacava ga? Na neimami yaloqaqa kei na veivakayaloqaqataki mai vale sa na vakatau ki na neimami kunea rawa vakayadudua na inaki vuni ni Kalou me baleti keimami, ka cakacakataka vakarua ena loma ni veisiga. Kemuni na noqu itokani vakatabagone, ni cakacakataka ena yaloqaqa Na veika e dodonu me vakayacori me sotavi kina na bolebole ni bula eda wavoliti ka vakasalataki tu kina ena veisiga. We are very blessed that we had a guest speaker from St. Giles, Madam Deputy Director of Nursing from St. Giles, Sister Salome Coka. She shared a little bit about mental health and how that has to do with decision making. She shared some very interesting terms. One of them is right here. Just behind your forehead, there is a part of your brain that is called the prefrontal cortex. Yes. This part of your brain, it's still forming, right? So teens and young adults, ranging from their teenage years up until they are 25, this part of your brain is still forming, still developing and not fully matured. She shared about the importance of our mental health in the decision making and how the influence of drugs affects our brains. This is why the choices that your children may make may seem childish, they may seem uninformed, risky. It might seem like, "Oh, why is she doing that? But she's not supposed to be doing that." But she feels right, he or she feels right in doing that. And when you introduce drugs and alcohol into the mix, you can only imagine the damage it must be inflicting on a still developing and still maturing brain. This is why the foundation at home must be strong. We must be honest with our kids about the different situations of temptation that they will come across as they grow. This can range from peer pressure, sexual temptations, exposure to the use of drugs and alcohol. There must be open communication between parents and their children. Whether your child is young or youth, teenager, or young adult, or an adult, a parent and a child should always have open communication. It is vital that we teach our children to have faith in God in all of the situations that they will face, and to be courageous in making tough decisions that displeases the world but honors God. This foundation are set in principles of understanding one's own worth and identity in God, and they will ensure your child's safety and success and wholeness in the future. So when they are in the world full of its temptations, temporary pleasures, they will be prepared and know what is right. So, to youth, when you hear, "Say no to drugs, smoking is bad for your health, prevention is better than the cure," mo nanumi koya ka buli iko ni ko sa cauravou ka goneyalewa tiko, vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri na veika kece ga oqo. Na veivosa ni vakasala se vakaro vaka oqo kei na vuqa tale eda dau dusimaki kina, sa baleta ga na noda tiko vinaka na itabagone. Au vakamasuti keda meda vulica ka cakacakataka na yaloqaqa ni sasaga ni kena vakamalumalumutaki na meca kei na ca, ena kena vakayacori tiko ga na loma ni Kalou ena noda bula. Sa dusimaki keda o Ruci ena rarama ni lesoni eda veitalanoataka ena macawa oqo, ka bolei keda na lewe ni mataveitokani i Viti meda cakacakataka na yaloqaqa, na veika eda vakabauta ni na vinaka vei keda ka vakayacori tiko kina na loma ni Kalou ena noda bula. Vinaka, sa dede dina tiko na noda dabe. Au kila sa vica vakalekaleka ga na gauna meda na qai veiwasei ga kina vica ga na vaqa vakayalo. Ni na yaga vakalevu vei keda gauna ga oqo kei na bula sa bera mai. Na ikatolu ni vakasama, ni vakaiyautaka vakavinaka na itabagone mai vale. Meu tokaruataka tale mada, ni vakaiyautaka vakavinaka na itabagone mai vale. Na bula vakaiyau se veivakaiyautaki sa gadrevi me qaravi vakavinaka sara ga mai vale. Vakabibi vei keda na itabagone. Oqo e vakayavutaki tiko kina na ibolebole ni bula vakaiyau eda donumaka ena noda vuravura kei Viti raraba. Na gauna bolebole ni vaqara bula keimami donumaka na itabagone kei na bolebole ni bula sa lako curuma tiko na veivuvale. Sa sega ni ulutaga vou na ulutaga oqo. E sa ulutaga ni veivosakitaki oqo e sa gadrevi ga na kena kauwaitaki ka vakadeuci ga na kena kauwaitaki na bula ni tabagone. E vica ga na tikina au a biuta tiko oqo, au kauta tiko mai na noda, na loma ni macawa. Ka vakamacalataka tiko na italatala Wilfred Regunamada na bibi ni bula vakayau. Na imatai, na bula vakayau e sega ni yawa mai na bula vakayalo baleta e sa isolisoli ni Kalou. Ena kena Same, na kena wase 24 tikina e 1: A nei Jiova ko vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina, a veivanua kei ira sa tiko kina. Kena ikarua, na iyau sa rawa kina na ka kece ga e gadreva na yago e vuravura. E tiko ena Dauvunau kena wase 10 kina 19: Sa caka na magiti me ia kina na dredre, a sa ka ni marau na waini, ia na ilavo ga sa rawa kina na ka kece ga. Kena ikatolu, na iyau sa idewadewa na kena idrodro, vakaidrodro na loloma levu ni Kalou. E tiko na kena ilavo Luke na wase 10, tikina e 25 ki na 37. Na italanoa ya e talanoataki tiko na kena, na kai Samaria dauloloma. E vuqa na tikina oqo sa keimami vauci tu kina na itabagone ena gagadre kei na sasaga ni vaqara bula ka bibi tiko kina na kena kauwaitaki. Ena noda lesoni ena macawa oqo, eda raica matanavotu na iyaloyalo ni veisusu ni vakaiyau ka rau lako curuma na veidauveni o Ruci kei Oripa. E sega ni matailalai sara na vakamacala ni veika e vakayacora ena loma ni vuvale nei Elimeleki kei Neomai ena nodrau vakamau ki na vei Maloni kei Kilioni. Sa voqa levu ga na veika erau vakayacora. Sa digitaki o Oripa me lesu tale vei ira na wekana ka digitaka o Ruci me lako vata kei Neomai ena ilakolako ni vaqara bula ka cakacakataki kina o Ruci na veika e vakatavulici mai kina. Ena Ruci na kena wase 2 tikina e 2, sa vosa kina o Ruci vei Neomai na yalewa ni Moapi: Meu lako mada ki na were, meu tomitomika mada na sole ni sila ni kau sa muria e dua na lomaniyau. A sa kaya vua o koya, Mo lako ga na luvequ. Na veitalanoa oqo e vakamacalataki tiko kina na nodrau veirogorogoci vakavinaka sara na veivugoni ena kena cakacakataki na veika e tu me rawa ni vakaiyautaki kina vakavinaka na qaravi ni bula. Sa dusia vinaka na tiki ni Vola Tabu oqo kei na noda lesoni ena loma ni macawa ni tu na noda itavi ena cakacaka ni bula vakaiyau. E dodonu meda vakatavulici kina ka vakaiyautaki ka vakauqeta na cakacakataki ni bula vakaiyau ena veivurevure ni bula cava ga e dodonu ka kilikili tu e wavolekiti keda. Kemuni na neimami tubutubu kei na dauniveisusu, vinaka sara vakalevu na nomuni veivakavulici vei keimami na itabagone ena bibi ni bula vakaiyau. Na neimami dau kau ki na iteitei, waitui, vanua ni soqo vakaviti, vuli cakacaka ni liga kei na kena qaravi ni veisolisoli e dau kilai tani tu kina na noda delaniyavu vakaturaga e Viti. Sa tiki kece ga ni neimami vakaiyautaki vakamalua na itabagone, sa sega wale ga baleta na bula vakailavo, ia sa kovuta vakaiyautaki na buturara bula kece ga meda sotava ena vakatorocaketaki ni bula yadudua kei na kena vakatikotiko. Kemuni na noqu itokani, vakatabagone, ni vakayagataka vakavinaka na veivakasala kei na veituberi sa vagolei tu ena noda veiyautaki ena noda delaniyavu kei na veikoro lelevu se vanua ni cakacaka. Au vakauqeti keda na itabagone me sotavi kina na ibolebole ni bula eda vesu ka vakabobulataki tu kina. Au vakauqeti keda na itabagone meda vuli mai vei Ruci ena veika e vakayacora na talanoa vakaivolatabu ena macawa oqo. E sega ni lomalomarotaka o Ruci na veika e vakayacora ena nona vakasaqara na bula torocake. Na imatai, vakamuria na veika e tukuna vua o Neomai na vugona. Karua, vakayacora na veidusimaki nei Poasa vei koya. Katolu, cakacakataka na nona igu na veika e raica o koya me rawa kina na bula. Kena ikava, me vakarorogo vakamuta sara ena veituberi ni Yalo ni Kalou ena nona bula. Oqo sa iyau levu dina ga ena kena gadrevi tu na itabagone na lewe ni mataveitokani e Viti edaidai me rawata na bula taucoko vakaiyau. yadudua kei na veika lalai. Kemuni na noqu itokani, meda vakamuria vakavinaka na ivakavuvuli ni bula vakayau ka vakayacora o Ruci na yalewa ni Moapi. E rau sa maroroi ka tiko vinaka kina na veivugoni, ka tuburi tale ga mai ena nona kawa ni vakabula kei vuravura ena bula nei Jisu Karisito. Eda na vola vou na drau ni veva ni bula vakaiyau ni vanua oqo kevaka eda cakacakataka vakagumatua ni veika e vulici kina vei keda o Ruci ena macawa oqo kei na masu nei Joni Oniti e Vio ena ika28 ni Seviteba 1848. Lord save Fiji, Lord bless Fiji. A itinitini ni vunau. Na bolebole ni neimami bula na itabagone e Viti edaidai sa ka levu sara ka dusia na veika tawaraici e yaco wavoliti keda, ka vakavurea tiko na veika e veivakacacani ka veivakatotogani tiko. Oqo na veika eda sega ni rawa ni vakatulewa kina se veisautaka, ka bolea tiko na veiqaravi ni lotu me maroroi kina na bula ni tabagone ena noda Viti lomani. Sa bibi kina na noda veitauriliga ka cakacakataka vata vakaukauwa na veivakalotutaki, veivakavulici kei na veivakayautaki vei keimami na itabagone. Na tikina oqo e gadrevi me tekivutaki sara ga mai vale na kena vaqaqacotaki me maroroi kina na isolisoli ni bula vei keimami na itabagone ena loma ni noda veivuvale. Keimami gadreva tu na luvemuni na itabagone me keimami vukei ena sala me vakayagataki kina na galala ni vakatulewa keimami dui taukena yadudua ena kena vakayacori tiko ga na loma ni Kalou ena neimami bula. Sa i koya ga oqo na sala ka vakatura tiko vei keda o Ruci, ka tagicaka toka o Talatala Joni Oniti mai Ciwa, me na maroroi kina na vanua oqo kei keimami na itabagone. Ni guraka mai vale na neimami tubutubu na cakacaka vinaka oqo, ka me tubu bulabula tiko ga na cakacaka ni Kalou ena vanua oqo, me dusimaka na ivakarau ni bula sautu. Na itovo butobuto kei na cakacaka ni veivakarusai ena neimami bula na itabagone me vakamalumalumutaki, ka rawati na yaloqaqa me vaka a vakayacora o Ruci ena noda lesoni ena macawa oqo. Ka tiko ena Ruci wase 1, tikina e 16 ki na 17, ka sa wasea oti tale ga e dua vei iratou na noqu itokani meu tinia: Mo kua ni vakatara meu laivi iko, meu kua ni muri iko kina. Na vanua o na lako kina, au na lako kina. Na vanua o na tiko kina, au na tiko kina. O ira na nomu tamata, era na noqu tamata. Na nomu Kalou, ena noqu Kalou. Na vanua o na mate kina, au na mate kina. Mai kea tale ga au na bulu kina. O Jiova me cakava vei au ka me vakalevu, kevaka me dua na ka me tawasei kedaru na mate duadua ga. Me rokovi ka dokai tiko na Kalou ena vuku ni nona vosa sa vakadeitaki vei keda ena siga levu nikua. Emeni.